Bog jedan, zato kaže Vasilije, što je otac. Iz njega je sin, iz njega je duh. I oni su zajedno, ne da je on drugi sin, bio bi brat, nego je novi način egzistiranja, to je nova ličnost, drugačija. Ona je sin, jedinorodni i ljubljeni, što je vrlo važno. Da je Bog ljubav. I u Hristu kao sinu ljubljenome ljubi nas, kaže Kiril Aleksandrijski. To je temelj ljubavi Hristove. I čitate sada sigurno ovdje na bogosluženju 9 pesama, pa ima ponedeljnik prva, pa utorak druga, pa tako dalje. U 4. pesmi proroka Avakuma kaže: postavio si temelj jak, ljubav tvoju. Njegov temelj prema nama, prema ljubavi, prema njegov sin. Najviše što imao nam da